بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Салам-маршалла ду-кх бусалба вежаршка, йижаршка. Лераме бусалба вежарий, йижарий, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна долуш долу цхьана шина хьадисе ладогӀур ду вай. Цхьа шина зуда хьокъехь далийна ду цо иза. Бухарис далийна долу хьадис ду, Абу ХӀурайрас боху, Дела реза хила цунна. Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, хевшина Ӏаш дара шаьш, цхьа хьенехо цхьана сахьабичо Элчанна цхьа зуда йийцира, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. «Я Расулаллах, — элира цо, — цхьа зуда ю-кх, — элира цо. — Дийнахь марханаш кхобу цо. Дала хьан мел даийташ долу дийнахь, парз мархий бутт, шаӀбан бутт, кхидолу беттанаш, хӀора денна марханаш кхобуш ю ас. Буьйсанаш денъеш дӀаюьйш ма яц ас, Ӏибадат деш, Дела хьехош, ламазаш деш буьйсанна дӀаюьйш яц и зуда. ХӀара а ма ду цунна дика, хӀара а ма ду цунна дика», — бохуш, иштта охьадагардира цо. «Я Расулаллах, сагӀа доккхуш ма ю и зуда», — элира цо. «Боккха болх бу-кх ас ойла йича. Шар чохь марханаш кхобуш хьайогӀуш ю ас хӀора денна. Буьйсанна дӀа ца юьйш Ӏибадат деш ю ас, Деле хьасталуш, сагӀанаш дохуш ю ас». ТӀаккха оцу сахьабичо элира: «Валакин хӀетте а, я Расулаллах, — элира цо, — окху шен маттаций шен лулахошна ма чӀогӀа зе деш ю ас. Окху шен маттаций шен лулахошийн дегнаш дохадо-кх цо, мотт муьста бу-кх цуьнан», — элира. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сихонца жоп делира: «لا خير فيها, цхьа а дика дац цунна хӀинца ахь шега юьйцуш йолу зудчуьнгахь. وهي من أهل النار, шеко йоцуш жоьжахатин охӀлунах ю», — элира. СубхьаналлахӀ. Окху хьан матто, оцу шен муьста хила болуш болу маттаца лулахошна тар ца ялар бахьана долуш, оцу шен ламазах пайда ца белира цунна, буьйсанна Ӏуьйкъана гӀиттарх пайда ца белира цунна, ша луш долу сагӀах пайда ца белира цунна. Кхечанхьа деана, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гергахь цхьана сахьабичо элира: «Я Расулаллах, цхьа зуда ю-кх, — элира. — Дала шена тӀедиллина долу пхи ламаз-м до цо парз. Дала шена тӀебиллина долу мархий бутт кхобуш ю иза», — элира. «Кхин Ӏамалш еш яц ас. Важа зуда санна Ӏуьйкъана гӀуьттуш яц ас, Ӏибадаташ деш. Денна а марханаш кхобуш яц ас. Пхи парз ламаз до цо. Дала шена тӀебиллина болу мархий Рамадан бутт кхобу цо. Цхьа кӀеззиг долуш хӀуманца, тахана нахана дала эхь хетар долуш, цхьа кӀеззиг долу хӀуманца сагӀина хӀума дала гӀерташ хьахийра. Делахь, — элира цо, — Ӏамалш кӀеззиг елахь, — элира олучо, — я Расулаллах, бакъ ду, окху шен маттаца цхьана дена зе дина йоцуш, окху шен маттаца цхьана дена дог дохийна йоцуш, хаза мотт болуш, хаза гӀиллакх долуш ю ас». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «وهي من أهل الجنة». А, и зуда ю хьуна ялсаманин охӀлунна юкъахь шена йийцина йолу зуда, элира цо. СубхьаналлахӀ, лераме бусалба вежарий, йижарий, дин мичахь ду хьовсийша, вай вовшах гӀо деш хилар, вай вовшах накъосталла деш хилар, вай вовшах зе ца дар, окху шен мотт сацабар, хӀинца ахь зе ца дар дин эццахь чохь ду-кх. Далла буьйсанна юьйш йоцуш, дийнахь марханаш кхобуш, шен да йолуш долу хӀума сагӀина дӀалуш йолу зуда жоьжахати чу яхах, лулахошций хӀара мотт къаьхьа цуьнан муьста хилар бахьана долуш, тар ца ялар бахьана долуш. Парз ламаз бен ца деш йолу, парз мархий бутт бен ца кхобуш йолу, кӀеззиг нахана дала эхь хетар долуш долу, кӀеззиг хӀума сагӀина луш ял аьлла, делахь окху шен маттаца цхьана дена зе дина яц аьллачул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и зуда ялсаманин охӀлун ю хьуна аьлла-кх. Аса веза хила волчу Дала окху маттаца бусалбанех дог дохорх, зе дарх, питана дарх Дала лардойла-кх вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.